Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, parhau o tudalen 27. Mam, dwi'n meddwl amdani mor aml, ac wrth feddwl amdani, dwi'n meddwl am gloddiau uchel a lonydd dwfn a cherdded i lawr at yr afon gyda'n gilydd gyda'r nos. Dwi'n meddwl am flodau gwyllt, erwain a gwyddfyd, a blodyn neidr, a bysedd y cwn, a ffacbys, a rhosod gwyllt. Does dim un blodyn gwyllt neu iar fach yr haf na allai mam ei henwi. Roeddwn i'n dwlu ar sŵn ei henwau pan oedd hi'n ei dweud nhw. Mantell goch, mantell paen, gwyn mawr, gresin bach. Ei llais hi dwi'n ei glywed yn fy mhen nawr. Wn i ddim pam, ond mae'n haws i mi ei chlywed hi na dychmygu ei gweld. Mae'n debyg mae o achos Sam mawr roedd hi wastad yn siarad, wastad yn egluro'r byd o'n cwmpas. Hi oedd ei dywysydd, ei ddehonglydd, ei athrawes. Doedd Sam mawr ddim yn cael dod i'r ysgol. Dywedodd Mr Morris ei fod yn blentyn araf. Doedd e ddim yn araf o gwbl. Roedd e'n wahanol, yn arbennig. Dyna roedd mam yn arfer ei ddweud, ond doedd e ddim yn araf. Roedd angen help arno, dyna i gyd, a mam oedd yn rhoi'r help hwnnw. Roedd fel petai Sam mawr yn ddall mewn rhyw ffordd. Gallai weld yn iawn, ond yn aml iawn doedd e ddim fel petai'n deall yr hyn roedd e'n ei weld. Ac roedd e bron a marw eisiau deall, felly byddai mam byth a hefyd yn dweud wrtho sut a pham roedd pethau fel roedden nhw. A byddai'n aml yn canu iddo hefyd, oherwydd bod hynny'n ei wneud yn hapus ac yn ei dawelu pan fyddai'n cael pwl bach ac yn dechrau teimlo'n bryderus a thrist. Byddai'n canu i Wil a minnau hefyd, achos ei bod hi'n arfer gwneud, dwi'n meddwl. Ond roedden ni'n dwlu ar ei chanu, yn dwlu ar sŵn ei lais. Ei llais hi oedd cerddoriaeth ein plentyndod. Ar ôl i tata farw, daeth y gerddoriaeth i ben. Roedd mam yn dawel a llonydd nawr, a'r tŷ yn drist. Roedd gen i gyfrinach erchyll, cyfrinach na allwn i fyth ei anghofio. Felly oherwydd fy mod i'n teimlo'n euog, dechreuos fy nhau fy nghwmni fy hun. Doedd Sam mawr braidd byth yn chwerthin. Adeg prydau bwyd roedd y gegin fel petai'n ofnadwy o wag, heb tata, heb ei gorff mawr a'i lais yn llenwi'r ystafell. Doedd ei got waith front ddim yn hongian yn y cyntedd rhagor, a dim ond braidd gallu arogli mwg ei bib roedden ni. Roedd e wedi mynd, ac roeddem ni gyd yn galaru amdano yn ein ffyrdd ein hunain. Roedd mam yn dal i siarad â Sam mawr, ond ddim cymaint ag o'r blaen. Roedd yn rhaid iddi siarad ag ef, oherwydd mae hi oedd yr unig un oedd wir yn deall ystyr yr holl duchen a gwychian a oedd gan Sam mawr yn lle iaith. Roedd Wil a minnau'n deall peth ohono, weithiau, ond roedd mam fel petai'n deall popeth roedd e eisiau ei ddweud, weithiau cyn iddo ei ddweud hyd yn oed. Roedd rhyw gysgod drosti, gallai Wil a minnau weld hynny, ac nid cysgod marwolaeth tata'n unig. Roeddem ni'n siŵr fod rhywbeth arall roedd hi'n gwrthod siarad amdano, rhywbeth roedd hi'n ei guddio oddi wrthym. Fuon ni ddim yn hir cyn dod i wybod beth oedd e. Roeddem ni gartref ar ôl ysgol yn cael te. Roedd Mae'r yno hefyd, pan ddaeth cnoc ar y drws. Roedd mam fel petai'n gwybod yn syth pwy oedd yno. Cymerodd amser i baratoi, gan lyfnhau ei ffedog a threfnu ei gwallt cyn agor y drws. Y cyrnol oedd yno. Gair bach os gwelwch yn dda, Mrs Griffiths, meddai. Dwi'n credu eich bod chi'n gwybod pam rydw i yma. Dywedodd mam wrthym am orffen bwyta te, caeodd y drws a mynd allan i'r ardd gyda fy ef. Gadawodd Wil a minnau, Mae'r a Sam mawr wrth y bwrdd a rhuthro allan o'r drws cefn.
Neidio ni dros y llysiau, rhedeg ar hyd y crawf, cropian ar ein pedwar tu ôl i'r shed a gwrando. Roedden ni'n ddigon agos i glywed pob gair. Efallai ei bod hi ychydig yn ansensitif i godi'r pwnc mor fuan ar ôl marwolaeth drist a sydyn eich gŵr, meddai'r Cyrnol. Doedd e ddim yn edrych ar mam wrth siarad, ond ar ei het siwg wrth iddo redeg ei ddawes drosti. Ond mae'n rhaid meddwl am y bwthyn, a bod yn fanwl gywir, wrth gwrs, Mrs Griffiths, does gennych chi ddim hawl i fyw yma bellach. Rydych chi'n gwybod yn iawn, dwi'n credu, bod y bwthyn ynghlwm wrth waith eich diweddar wr ar yr ystad. Wrth gwrs, ac yntau bellach wedi marw. Dwi'n deall beth chi'n dweud, Cyrnol, meddai mam. Rydych chi eisiau i ni fynd o'r bwthyn. Wel, fyddwn ni ddim yn dweud hynny'n union. Dwi ddim eisiau i chi fynd, Mrs Griffiths. Ddim os gallwn ni ddod i ryw drefniant arall. Trefniant? Pa fath o drefniant, gofynnodd mam. Wel, aeth y Cyrnol ymlaen. Fel mae'n digwydd, mae swydd yn y tŷ, a allai fod yn addas i chi. Mae morwyn fy Nghymraeg newydd gyflwyno'i notis. Fel y gwyddwch chi, dydy fy Nghymraeg ddim yn iach. Y dyddiau hyn, mae hi'n treulio rhan fwyaf o'i amser mewn cader olwyn. Mae angen gofal a sylw cyson arni, 7 niwrnod yr wythnos. Ond mae plant gyda fi, protestiodd mam. Pwy fyddai'n gofalu am y plant? Oedodd y Cyrnol am enid cyn ateb. Mae'r ddau fachgen yn ddigon hen nawr i ofalu amdanynt eu hunain, dybiwn ni. Ac am y llall, mae seilam yng Nghaerfyrddin. Dwi'n siŵr y gallwn ni drefnu bod lle i. Torodd mam ar ei draws. Pryn roedd hi'n gallu ffrwyno'i thymer ac roedd ei llais yn oer, ond yn dal yn llonydd. Allwn ni byth a gwneud hynny, Cyrnol, byth. Ond os ydw i am gadw'r to uwch ein pennau, rhaid i mi ddod o hyd i ffordd o weithio fel morwyn i'ch gwraig. Dyna rydych chi'n ei ddweud wrthai yn te. Fydd wedwn ni eich bod chi'n deall y sefyllfa'n berffaith, Mrs Griffiths, ac ni ddim bod wedi mynegu'r peth yn well fy hun. Bydd angen i mi wybod cyn pen o'r wythnos a ydych chi'n cytuno a'i peidio. Dydd da i chi, Mrs Griffiths, a chyd ymdeimlad mawr unwaith eto. Gwylion ni'r Cyrnol yn mynd gan adael mam yn sefyll yno. Doedd ni erioed wedi ei gweld hi'n crio o'r blaen, ond dyna wnaeth hi nawr. Cwympodd ar ei ffengliniau yn y borfa hir gan ddal ei ffen yn ei dwylo. Dyna pryd daeth Sam Mawr a Mae'r o'r bwthyn. Pan welodd Sam Mawr mam, rhedodd a phenlinio wrth ei hymyl, gan ei chyfleidio a'i sigon dyner yn ei freichiau a chanu seesaw jacadol. Tan iddi ddechrau chwerthin drwy ei dagrau a chanu gydag ef. Wedyn, dyma ni gyd yn canu gyda'n gilydd yn uchel a herfeiddiol fel na allai'r Cyrnol beidio yn clywed ni. Wedyn, ar ôl i Mae'r fynd adref, roedd Wil a Minnau'n eistedd yn dawel yn y berllan. Bu bron i mi ddweud fy nghyfrinach wrtho'r adeg honno. Roedden ni bron a marw eisiau gwneud, ond allwn ni ddim. Roedden ni'n meddwl efallai na fyddai e byth yn siarad am ei eto betawn ni'n gwneud. Aeth yr eiliad heibio. Dwi'n casau'r dyn na, meddai Wil o dan ei anadl. Fe laddai fe, Tommy. Un dydd fe laddai fe, wir i ti. Wrth gwrs, doedd gan mam ddim dewis. Roedd yn rhaid iddi dderbyn y swydd, a dim ond un perthynas oedd gennym i droi ati i gael help, sef mam gyr braidd. Symudodd hi mewn yr wythnos ganlynol i ofalu amdanom. Nid ei mam gy go iawn ni oedd hi. Roedd ein 2 fam gy wedi marw. Modryb mam oedd hi, ond roedd hi wastad yn mynnu ei bod ni'n ei galw hi'n mam gy, achos ei bod hi'n meddwl bod yr enw hen fodryb yn gwneud iddi swnio'n hen a blin, fel roedd hi bob amser. Doedd ni ddim wedi ei hoffi cyn iddi ddod i fyw atom ni, oherwydd ei mwstas yn fwy na dim, ac ar ôl iddi symud atom, roeddem ni ei hoffi hi hyd yn oed yn llai. Roedd pawb ohonom yn gwybod ei stori, fel roedd hi wedi bod yn gweithio yn y plas i'r Cyrnol am flynyddoedd yn cadw tŷ iddo,
ond nad oedd graig y cornol yn gallu ei dioddef hi am rhyw reswm. Roedden nhw wedi cweryl am gas, ac yn y diwedd bu'n rhaid iddi adael a mynd i fyw i'r pentref. Dyna pam roedd hi'n rhydd i ddod i ymfalu amdano ni. Ond, yn dawel bach, doedd Wil a minnau erioed wedi ei galw hi'n hen fodryb neu'n fam gu. Roedd gennym ein henw arbennig ein hunain arni. Pan oeddem ni'n iau, roedd mam yn aml yn darllen hugan fach goch i ni. Roedd llun yn y llyfr roedd Wil a minnau'n hen gyfarwydd ag ef. Llun o'r blaidd yn y gwelyn esgus bod yn fam gu i hugan fach goch. Roedd boned ddu am ei phen, un fel roedd ein mam gu ni'n arfer ei gwisgo, ac roedd ganddi ddannedd mawr a bowchau rhyngddynt yn union fel ein mam gu ni hefyd. Felly ers cyn cof, roeddem ni wedi ei galw hi'n mam gu'r blaidd, ond byth yn ei wyneb wrth gwrs. Roedd mam yn dweud nad oeddem ni'n dangos parch ati, ond yn dawel bach, dwi'n credu ei bod hi'n eithaf hoff o'r enw. Cyn hir, nid oherwydd y llyfr yn unig roeddem ni'n meddwl amdani fel mam gu'r blaidd. Fe oedd hi ddim yn hir yn dangos i ni pwy oedd y bos nawr bod mam oedd i cartref drwy'r dydd. Roedd yn rhaid i bopeth fod yn berffaith. Dwylo glân, gwallt wedi'i gripo, dim siarad a cheg lawn, dim gadael bwyd ar ôl ar y plat. Peidiwch ag wastraffu dim, meddai. Doedd hynny ddim mor wael. Daethon ni'n gyfarwydd â hynny, ond allan ni ddim maddau iddi am fod mor gas wrth Sam mawr. Roedd hi'n siarad ag ef ac amdano fel petai'n dwp neu'n ddwl. Roedd hi'n ei drin fel babi. Roedd hi wastad yn sychu ei geg drosto, neu'n dweud wrtho am beidio a chanu wrth y bwrdd. Pan protestiodd Mae'r unwaith, rhoddodd slap iddi a'i hanfon adref. Roedd hi'n taro Sam mawr hefyd, pan na fyddai'n ei fyddhau iddi, hynny yw yn aml. Wedyn byddai yn dechrau siglo a siarad a'i hunan, sef yr hyn roedd e wastad yn ei wneud pan oedd e'n drist. Ond nawr doedd mam ddim yno i ganu iddo i'w dawelu. Byddai Mae'r yn siarad ag ef, a byddem ni'n ceisio gwneud hefyd, ond oedd hynny ddim yr un fath. O'r diwrnod, y symudodd mam gu'r blaidd i fyw atom, newidiodd ein byd ni'n llwyr. Byddai mam yn mynd i weithio yn y plas gyda'r wawr, cyn i ni fynd i'r ysgol, a doedd hi ddim yno pan oeddem ni'n cyrraedd adref i de. Yn lle hynny, mam gu'r blaidd fyddai yno, wrth drws y bwthyn, a oedd bellach yn ffai iddi hi. A byddai Sam mawr, nad oedd hi'n gadael iddo grwydro fel roedd e'n dwy ar wneud, yn rhuthro ato ni fel petai heb ein gweld ers wythnosau. Byddai yn rhuthro at mam pan ddeiau adref, ond roedd hi'n aml mor fwynedig fel mae Pryn y gallai siarad ag ef. Gallai mam weld beth oedd yn digwydd, ond oedd dim y gallai hi wneud am y peth. Roeddem ni gyd yn teimlo ein bod ni'n ei cholli hi, fel petai hi'n cael ei disodli a'i gwthio i'r naill ochr. Mam gu'r blaidd yn gwneud y siarad i gyd nawr, a byddai hyd yn oed yn dweud wrth mam beth ddylai ei wneud yn ei chartref ei hun. Roedd hi wastad yn sôn nad oedd mam wedi ei magu'n un iawn, nad oedden ni'n gwybod sut i ymddwyn, nac yn gwybod y gwahaniaeth rhwng da a drwg, ac y gallai mam fod wedi priodi'n well. Fe ddwedais i ar y pryd, a dwi wedi dweud wrthi byth ers hynny byddai'n bygawthan. Fe allai hi fod wedi priodi rhywun llawer gwell, ond a randawodd hi? O na, roedd yn rhaid iddi briodi'r dyn cyntaf i droi ei phen, a hwnnw'n ddim byd ond coetiwr. Fe allai hi fod wedi cael bywyd gwell, a gŵr o ddosbarth uwch. Siopwyr oeddem ni, yn rhedeg siop hyfryd i chi gael gwybod, ac yn gwneud elw da hefyd. Busnes mawr wyddoch chi. Ond na, roedd hi'n mynnu. Fe dorodd hi galon eich tad cu do'n wir i chi, a nawr edrychwch beth yw ei gwaith hi, morwyn i wraig y cyrnol yn ei hoedran hi. Trafferth, dim ond trafferth fuoch eich mam o'r diwrnod panennau hi. Roeddwn ni ar dan eisiau i mam rhoi pryd o dafod iddi, ond iwdio byddai hi bob tro yn wylaidd bron wedi blino gormod i wneud dim mwy. Roedd Wil a minnau'n teimlo ei bod hi wedi troi'n berson gwahanol. Doedd dim chwerthin yn ei llais, dim golau yn ei llygaid. A
A gydol yr amser roeddwn ni'n gwybod yn iawn pwy oedd arfau, am fod hyn i gyd wedi digwydd, bod tata wedi marw, bod mam wedi gorfod mynd i weithio yn y pras, a bod mam Gur braidd wedi symud i mewn a chymryd ei lle. Weithiau gyda'r nos, gallem glywed mam Gur braidd yn chwernu yn y gwely, a byddai Will am unna'n creu stori am y cyrnol a mam Gur braidd. Sut byddwn ni un diwrnod yn mynd i'r pras ac yn gwthio gwraig y cyrnol i'r llyn a'i boddi, ac yna byddai mam yn gallu dod adre a bod gyda ni a Sam mawr a mae'r, a byddai popeth fel roedd o'r blaen. Yna gallai'r cyrnol a mam Gur braidd briodi a byw'n anhapus byth wedyn, ac oherwydd ei bod nhw mor hen, gallen nhw gael llawer o blant fel bwystfilod a oedd eisoes yn hen a chwychwyd, gyda bowchau rhwng ei danedd, y merched a moustache fel mam Gur braidd, a'r bechgyn a locsyn fel y cyrnol. Dwi'n cofio fy mod i'n arfer cael hynllefain llawn o'r bwystfilod o blant yma, ond pa hynllaf bynnag y byddwn yn ei chael, yr un fyddai ei diwedd. Byddwn ni allan yn y goedwig gyda tata, a byddai'r goeden yn cwympo, a minnau'n gweiddi wrth ddihuno. Wedyn byddai Will yno wrth fy ymyl, a byddai popeth yn iawn unwaith eto. Oedd Will bob amser yn gwneud i bopeth bod yn iawn unwaith eto.